қатты қатты қапты қатты қыс қысқаса қыс па құс ұшпаса құс па үміт түбітті түтті түбітті түтіп бітті көсе көсеге көсе көрсетті көсе көсеге неше көсе көрсетті көсенің көсеге көрсеткен көсеуі бесеу он бөгелекке он көбелек келіп қонды он бөгелек он бөлек он көбелек он бөлек кетті аба табдырағыш па аба қабдырағыш па аба табдырағыштау аба қодыраңдағыштау омартаға балалар барар балаларды аралар талар қырқада қырқ арқар бар қырқ арқарда ақ арқар бар алты арқардан мар қарқар бар үш кіші ішіп піштім бес кіші ішіп піштім неше кіші ішіп піштім шын еңбекшіл өрмекші өрмекші шын өрнекші елеусіздің елеуші елегіс еліміздің елеуші елегіш шын темір шықпен шыланған шөпке шыңдалған шалғысын шық еткізді қанат қанағаттанарлық бағалды қанағат қанағаттанарлықсыз бағалды әріптестерім жолдаған жаңылтпаштар эстафетасын айман нұрмағанбетке және жұлдыз қайратқызына жолдаймын.